Tamsalt ad d-isqerdec Docteur Bouizri, d ayen i d-icudden ɣer iɣeblan n twacult. Docteur Bouizri, azul. Azul fell-am, Farida, azul fell-awen merra wid d-ittaken tameẓẓuɣt lawan-agi i ṛṛadyu tis snat. Win-iɣ, mselxir fell-awen, awal-nneɣ n wass-a, iɣeblan n twacult. Ahat a Farida, neẓra belli iɣeblan tthuddun tazmert n wemdan, iɣeblan sluɣun ulawen n yemdanen, iɣeblan ahat tteẓẓun ula d layas deg wulawen, ma yella ketren akken iɣeblan, tafeḍ yiwen, kini taɛkumt ẓẓayet fell-i, dayen yeɛya, ur yettaf lbenna i tudert-is, wala di lxedma-s. Ad yayes lehna. Ad yayes lehna. Ahat daɣ iɣeblan mxalafen, llan iɣeblan yettɛici umdan i taddart-is, neɣ deg udrum-is, neɣ di lxedma-s, walakin iɣeblan ẓẓayen yetthuddun s waṭas d iɣeblan n twacult. Ata lmewḍuɛ-agi ad yeɛni ɣas n tlaga ad nezzi fell-as, ad nuɣal ɣur-s deg ussan wiyaḍ, walakin ass-agi kan kat s lemɣawla ad iniɣ belli deg unebdu tettemlili twacult. D les congés, d iɣriben, nnejmaɛen-d, ahat mi ara mlilen, tikwal, semḥ-iyi a Farida, bac ad mlilen, ad kksen akk ccuq-nni llan gar-asen, ad ẓẓun leḥmala gar-asen, ad ttmektin tuḥsifin, ad ttmektin tiqdimin. Ad s-tini leflan tga, tecfiḍ i leflan tga, acu texdem tikkelt-nni? Acu texdem? Ma tafeḍ yiwen yusa-d si Fransa, yusa-d ferḥen, yuɣal-d si lɣerba, ad d-smekti, ad s-d-ḥkun tilufa, ad ččaren ul-is, mbeɛd wa ad iɣunza-t, wa ur iḥeṭṭer ara tameɣra-is, wa ur iḥeṭṭer ara lǧanaza-is, ad d-imekti 50 santim-nni deg wakal, deg yihin atan talast-nni tẓad, tzad akka neɣ tenqes neɣ tzad, ahat ccarika neɣ taḥanut-nni, ahat ur yessekren bab-is ur d-ixelleṣ, ad d-mmektin akk tilufa, ad d-mmektin akk tuḥsifin, acḥal n twaculin i yettɛicin iɣeblan d imeqqranen. Awelleh n wass-a n tedwilt, tlata n tebratin timeqqranin. Tabrat tamenzut, tamezwarut, ilaq ad neḥṣu merra belli tawacult d nettat i d lsas n tmetti. Ṣafi, ilaq ad as-nefk azal, ilaq ad as-nefk afud, ilaq ad as-nefk lǧehd. Ma yella ṣṣeḥḥa ur tehlik ara twacult, ma yella teǧhed ur teḍɛif ara, ula d lmujtamaɛ, la société merra, ad tili tbedd, ad tili teǧhed. Tagi, ilaq ad teǧhed. Ilaq ad nẓer tagi c'est une responsabilité. Nesɛa akk lmes'uliya amek tiwaculin ad ilint hennant. Tis snat, tabrat tis snat, ilaq ad neḥṣu belli tawacult, am twaculin merra, sɛan akk iɣeblan, wic ur nesɛi ara iɣeblan. Walakin ilaq ad ẓren belli ulac ugur ur nesɛi tifrat. Ilaq ad yili wawal gar-asen, ilaq ad sqerdicen tamsalt, ilaq ad wulfen wa ad ittak tameẓẓuɣt i wa. Mačči win d-ihedṛen wayeḍ ur s-ittak ara tameẓẓuɣt, neɣ ur yesteɛrif s ṛṛay-is, ur yettcawar ara, aṭas n les valeurs. Ameslay iferru tilla. Iferru tilla. Ameslay iferru. Ameslay ixleq-aɣ-d Ṛebbi, yefka-aɣ-d iles ad nehder s wawal. Ad nemsefham. Walakin ma yella a Farida, ulac awal, ulac ameslay, ulac iles ẓiḍen, ulac, kul yiwen ixdem feuille de route di lmux-is, ixdem la décision di lmux-is, taɛdawit, cceḥna, tagi d rrisala tis snat. Ilaq ad yili wawal daxel n twacult. Xaṭer dderya-nni ma d-ṛebbin daxel n twacult, wulfen awal, ssnen ad mmeslayen, ssnen ad semḥsen. Xaṭer yezmer ad tafeḍ yiwen yessen ad yemmeslay, walakin ur yessin ara ad yefk tameẓẓuɣt. Ilaq ad ihedder kan weḥd-s, ula ma yella ihedder yid-m, yettraǧu kan melmi ad tfakkeḍ bac ad yebdu netta awal. Mi s-tiniḍ acu k-d-nniɣ, am yini ur ẓriɣ acu d-tenniḍ. Ṣafi, ilaq daɣ, d tagi, wagi d akadu ameqqran ad d-tefk twacult i tmetti. Ad d-tefk dderya yettwarebban, ifehmen, iḥedqen, iqeblen awal, iqeblen ṛṛay ixulfen. Tagi daɣ d rrisala, xaṭer ma yella win yeffeɣ-d ṛṛay, l'égoïsme, lakin ṛṛay ur iɛeddin weḥd-s. C'est pour ça yeḍra uxeṣṣar daxel n twaculin, deg iberdan, les accidents, l'égoïsme d ssebba i iḍerru lmeḥna, di trika mi ara ttebḍun, di ccarika, di lxedma. Tagi d tabrat tis snat. Tabrat tis tlata, awah a Rebbi, ilaq ad mɛawanen. Le principe-agi n taɛawun, ilaq ad mɛawanen at uxxam. Afus deg ufus. Nenna-d tikkelt-nni iɛeddan, argaz d targa, tameṭṭut d tamda. Nessefham belli argaz d tmeṭṭut ad bnun axxam bac ad mɛawanen, bac ad sbedden tawacult-nsen. Di twacult, llan, tafeḍ amɣar, tamɣart, dderya, dderya m dderya, akken ma llan lexwul, leɛmum, yeɛni ẓuren akk i ten-icerken, mačči ɣef la liste n tmeɣra, akken d-yusa iḍelli n wugur deg yiwet n tfamilt, ɣef la liste n tmeɣra nnuɣen, mxalafen. War ad neɛreḍ, xedmen assemblée générale deg uxxam, yallah, ad ṭṭef tawerqet akked ustillu, ad neɛreḍ leflani, xaṭi, leflani ur d-neɛreḍ ara parce que ur ɣ-d-yeɛriḍ ara. wali kan cceḥna. Ad ttnadin akk timeckukin-nni. Ɣas ad inṭeq yiwen ad s-yini, ahat balak nettu-t, neɣ yettu-yaɣ, neɣ xaṭi, ixdem-itt exprès. Ṣafi, bɣiɣ ad d-iniɣ, awah a Rebbi, ilaq ad mɛawanen yakk iɛeggalen n wexxam bac ad gerrzen tudert-nsen, u ad qablen iɣeblan-nsen. Akka, Sofia, docteur Bouizri, ad neṭṭef Faṭima si Tubiret. Azul. Tsawel-d yakan, ɛeslama-m. Allah yesselmek, ad wen-d-iniɣ azul i Ccix Bouizri, ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tsawleḍ-d yakan a Faṭima? Ala xaṭi, tikkelt tamezwarut, acḥal merra ttiyyiɣ ad d-ɛeddiɣ ɣer tedwilin, aṭas n tedwilin i yi-iɛeǧben, sliɣ-asent, mi ɛerḍeɣ ad ɛeddiɣ ulac. Mreḥba, lɛeslama. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix, teɣzi leɛmer-ik, wellah ar kem-ttḥibbint, nettraǧu s ccuq tidwilin-nwen, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ad kem-iɛuzz Rebbi, barakallahu fik. Ad ken-yesdum Rebbi, ncallah. Amin ajmaɛin. A Ccix, tenniḍ-d yiwen n wawal tura, wellah lɛaḍim ar tenniḍ, am akken i teẓriḍ tamsalt, am akken i tḥeḍreḍ-as i temsalt. Tenniḍ-d yiwen n wawal belli ma d-asen yeɣriben, ttmaggaren-ten s tuḥsifin, ttmaggaren-ten s, après reggwin-asen lmux-nsen, ssawḍen alma ur ẓerren ara tiwaculin-nsen, ur ẓerren ara leɛmum-nsen. D tidet. I k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Sɛiɣ yiwet deg yelli-s ɛemmi, tettas-d si Fransa, i k-d-iniɣ, lɛeqliya n Fransa i tesɛa, mačči n dagi. Tewɛer mliḥ. Mi tettas-d, tesɛa tuḥsifin deg wul-is, la tettmektay-d zeɛma, yettili zik ttnaɣen akka d yemma-s, ttnaɣen d watmaten-is, ttnaɣen, teṭṭef kan akken tuḥsifin-nni, tekreh, tekreh lɣaci. Après, seg wass-a tusa-d, nefreḥ yis-s, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, nmugger-itt s lferḥ, nmugger-itt s wayen yelhan. Ass-nni, lxir rrbeḥ, tafat, akka yumayen, telt eyyam, nufa-d d acu i yellan, syenna nettat tettnadi, tettnadi, tesseqsay. Après truḥ ar ɛemti. Truḥ ar ɛemti, ɛemti-nni, welḥal atmaten-is ur temsaɛad ara yid-sen, a Ccix Bouizri, ur tekreh atmaten-is, cakk ad d-yaf yiwen, tessekcam-as f atmaten-is, thedder f atmaten-is, teɛmer-as-d aqerruy-is, smi d-uɣal, imagine a Ccix Bouizri, teddem-d ɣur-neɣ aɛekkaz ad aɣ-tewwet am nekk, am baba, am atmaten-iw, ama terwi lḥala, yezzenz yiwen n wergaz tamurt, ger-itt-id, tenna-yas ayɣer i tḥeḍreḍ tenza tmurt. Tfehmeḍ? Tuɣal lmuckila annect-ila, tjemmeɛ tuḥsifin, tjemmeɛ, nekkini ttmuquleɣ di ɛemti-agi, taweḍ ad teẓẓu lxir gar watmaten, gar yessetmaten, d warraw n watmaten, ad teẓẓu ccer gar-asen, tura nettat tuɣal d ayen imeslam, netta d baba, d acu i d-yeqqimen? I d-yeqqimen ala acḥal a Ccix Bouizri. Allah. Deg leɛnaya-k, deg leɛnaya-k, efk-d nnaṣiḥa, ncallah Rebbi ad tsel ɛemti-agi, bɣiɣ ad tsel. Ncallah. Ncallah, ncallah a Faṭima. Akka, ad ken-iɛin Rebbi, ncallah. Tanemmirt a weltma, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ad d-yefk Rebbi tawaṣra. Tanemmirt a Faṭima. Ad tkemmleḍ akka, ahat deg wayen i d-icudden dima ɣef wayen i d tettmeslayeḍ, Docteur Bouizri, d ayen i d-yettaǧǧan neɣ uguren-agi yemxallafen, ssebbat-nsen i d-yettilin di twacult. Nɛam, Farida, ma tsemḥeḍ-iyi, mmektaɣ-d Muḥend, tikkelt-nni iɛeddan weɛdeɣ-t bac ad d-fkeɣ kra n ttfaṣil deg wayen yeɛnan aɣbel-is, yeɛni, yettɛici deg uxxam. Madam weɛdeɣ-t ad as-ssiwleɣ mbeɛd tadwilt, ssawleɣ-as, yessefhem-iyi-d, yefka-yi-d, yeɛni, kra n ttfaṣil, yeɛni, icudden s aɣbel i sɛan daxel n twacult-nsen. Weɛdeɣ-t netta, weɛdeɣ mi ugad ttaken tameẓẓuɣt bac ad ẓren acu yellan. Ad sfaydin. D acu yeḍran a Farida, asmi ssawleɣ i gma-tneɣ Muḥend si Lbwira, yenna-d jeddi yemmut 1940, 1940. Yesɛa arraw-is, tlata warraw-is, ur sen-yebḍa ara di lḥayat-is. Nitni daɣ, asmi yemmut baba-tsen, ur bḍin ara. U tagi d yiwen n wugur yettili di twacult tazzayrit ɛumumen, u tawacult taqbaylit ɛla wejh lxuṣuṣ. Amek? Sidi ḥesben belli tawacult bac ad teddukel, ilaq ara ad bḍun. As-ini yeqqim d atmaten, jeddi-twen yemmut, ilaq ad teqqim d atmaten, tedduklem, afus deg ufus, ur beṭṭut ara. Ur ferqen, ḥedd ur itteffeɣ. Ḥedd ur itteffeɣ, ur ferqen ara, walakin mbeɛd mɛa lweqt ad yili wugur. Tawacult ad timɣur, ad d-tekker dderya ɣef tayeḍ, ad d-tekker dderya ɣef tayeḍ, ad d-kkren lecɣal, ad d-kkren iɣeblan, ad d-kkren aṭas n wuguren i d-iɣellin daxel n twacult, walakin ama d tacerɛit, ama d lmizan n ṣṣwab, ur d-yenni ara akka. Ma bḍan, ad bḍun tamurt d tzemmurt, walakin ur beṭṭun ara tagmat. Tagmat ur ilaq ara ad tt-bḍun yemdanen. Walakin ma yella bḍun lkanun i qqaren, kul yiwen s umermiḍ-is, kul yiwen s, ulac deg-s ugur. Après, tettbeddil tmurt. Ad tafeḍ atmaten deg yiwen uxxam ɛezlen yakk, kul yiwen s tkuzit-ines, kul yiwen. Ma ɛezlen, ḥerzen tagmat-nsen, ulac deg-s ugur, sɛan yemma-tsen ttḥerzen yakk, nitni ad myeḥmalen, tislatin yakk, daɣ tuniḍin daɣ ad myeḥmalent, ad ttemqadarent, ma yella. Ad yili lmufahama gar-asent. Ad yili lmufahama gar-asent. D ayen necfa, acḥal n tlufa i yeḍran, ad tafeḍ deg yiwet n twacult, balak ahat di 30 yid-sen, llant tigad ixeddmen, tilawin ixeddmen, ad d-tekker ṣṣbeḥ ad truḥ lxedma-s. Ur tettɛettib ara, ṣafi daxel. Tin yeqqimen tqubel tabḥirt-nni, tqubel aman-nni, tqubel ccɣel n uxxam, tqubel aɣrum-nni, tqubel seksu-nni, tqubel imensi, imekli. Après, avec le temps, ad d-yas yiwen ad teɛyu, ad tdiguti, mbeɛd ad tuɣal d cceḥna, ad yuɣal d aɣbel. Ilaq bnadem ad iḥezzeb qbel ad d-ɣlin wuguren. Tura, gma-tneɣ Muḥend, ur bḍin ara leɛmum-is tamurt-nni d-yeǧǧa baba-tsen. Tura, gma-tneɣ Muḥemmed, Muḥend, inna-ak baba-tsen yemmut, fell-as yeɛfu Rebbi. Tura akka gar-asen ulac wi izemren ad yenṭeq, ad irbeṭṭu. Win d-yennan ad awiɣ lḥeqq-iw, ad t-rren d aɛdaw, ad t-rren d axṣim. Kul amek i t-yettwali. Deg dagi acu a gma Muḥend, acu ay d-nniɣ, ncallah leɛmum-ik neɣ arraw n ɛmum-ik tura d-yeggran d aɣbel deg-wen, ur ken-d-fkiɣ yiwet n tmuɣli. Qqaren di teqbaylit, tamurt tettbeddil imawlan. Tamurt tettbeddil imawlan. C'est-à-dire, ilaq ad tebḍu. Ur tettɣimi ara kan deg yiwen f yisem-is akka éternellement, alma tenger ddunit. Xaṭi. Tis snat, ma yella imawlan-nwen ur bḍin ara tamurt, kunwi ass-a ilaq ad tebḍum trika-nni. Ad tefrum. Ad tefrum, xaṭer ccɣel i ken-yettrajun, yettraju. U qqaren zik, yir ccɣel yettgalla di bab-is. Yir ccɣel yettgalla di bab-is. Amek ad tebḍum, ad temlilem akken ma tellam ugaṭ ɣer temsalt, ama d kečč, ama d arraw n leɛmum-ik merra, ama d wigi n leɛmum-ik i mazal ur mmuten ara. Ad temlilem ar yiwet n ṭṭabla deg yiwen n wemkan, ad tesqerdcem tamsalt. Tamezwarut, ad twalim acu d-yeǧǧa jeddi-twen. Ya ma d tamurt, ama d tazemmurt, yeɛni trika taqdimt. Tagi d tis snat. Tis snat, tamezwarut, tis snat, ilaq ad txedmem l'estimation n wayen i d-yeǧǧa. Ama d tamurt, ad teẓrem acḥal mitar i tesɛa, les mètres carrés, ama d taḥanut, ama d axxam, ama ila axiri. Tis tlata, ad txedmem lefriḍa. Lefriḍa-agi, walit nnuṭir, neɣ walit limam i yeɣran ccreɛ, ad ken-d-issefhem, neɣ ma tefkiḍ-d les données a gma-tneɣ Muḥend, yeɛni acu d-yeǧǧa, nezmer ad k-nexdem s tedwilt-agi, neɣ ad ak-nexdem lefriḍa s ttfaṣil. Bilmunasaba, mi win yebɣan, yeɛni, un écrit, yeɛni, noir sur blanc, yeɛni, yebɣa la réponse, lǧawab ad yili s tira. S tira, ad s-t-nexdem, ulac deg-s ugur, bac ur d-tili lɣelṭa, kul acḥal ara yewret. Mbeɛd a gma, dagi ma yella tkemmlem ad tt-tefrum à l'amiable, ad d-tawim un expert foncier, un expert, yeɛni yessnen timsal, ad ken-iɛiwen bac ad tt-tefrum à l'amiable, s lxir. Ma yella win yellan dinna yessen, yeɛni iwulef ibeṭṭu s lxir, yeɛni, ad ken-iɛiwen. Ma yella abrid la justice, ad t-neǧǧ d le dernier recours. Melmi ara ken-nruḥ en justice? Ma yella llan les héritiers neɣ lwarata i yeffɣen abrid, ak-inin ur nwerret, kulci ad yeqqim akka. Win yewwin tamazirt n wadda yewwi, win yewwin tin ufella yewwi-tt, win yewwin taḥanut yewwi-tt, mi d tin lbaṭel, llan lwarata ur newwi ara walu, ulac acu wwin gar ifassen-nsen, ugad-nni yewwin xeddmen cceḥna i ugad iṭalaben neɣ issuturen lḥeqq-nsen. Ma tessutrem lḥeqq-nwen, d lḥeqq-nwen. Ulac wi ken-ittalasen, wagi d lmirat neɣ trika-agi d ccreɛ, tacerɛit akka i d-tenna, ad tebḍum akken ibɣa Rebbi d Nnbi. Tis snat, ur tbeṭṭum ara tagmat-nwen, ma yella yiwen, yeɛni, semḥ-iyi, yewwi-yawen, yeffeɣ-awen abrid, dagi, ulac wara ken-izzmen, ulac wara ken-ilummen, ma truḥem s axxam n ccreɛ, s axxam n la justice, bac ad d-tawim lḥeqq-nwen akken i t-id-yenna ccreɛ-nneɣ. Akka. Ulac, ẓriɣ ar Docteur Bouizri, ma ad tkemmleḍ di temsalt n wass-agi, neɣ ad d-tɛeddiḍ am aṭas tlufa akka d-yewwḍen? Icbi Rebbi, maɛlic, ad nruḥ weltma-tneɣ Faṭima. Faṭima, yeɛni, i d-yefkan yiwen usteqsi. Yeɛni tebɣa nnaṣiḥa akka, icudden, tessaram, yeɛni, ɣer lɛemti-s ad tsel. Ncallah. Tura Faṭima, weltma, Allah yeḥfeḍek, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, merḥba, ɛeslama. Imi d-tenniḍ wigad-agi yettqabalen iɣriben s ccḥani, s yir awal. Tagi ad ɣ-ihdu Rebbi, mačči akka i xeddmen medden iɣriben. Ilaq ad ten-nqabel akka, ad d-tiniḍ s lferḥ, akka tqublem yelli-s ɛemmi-twen-agi s lferḥ, s wawal ziḍen. Lɛeslama ad sɛeddin lkunji-nsen di talwit, di lehna, mačči di ccḥani, mačči di lgirrat, mačči di ṭṭrad. Yelli-s ɛemmi-m tusa-d si Fransa, tesɛa lɛeqliya, wigad-agi yettɛicin di Fransa. D tidet, ilaq ad s-nerr di lbal-nneɣ. Yiwen ma yella ur iɛac ara gar-aneɣ, yettɛici di Kanada, neɣ di Fransa, neɣ di Marikan, neɣ acu ma d-yas, yettawi-d lɛeqliya-agi. Ṣafi, nekkni ilaq ad t-nɛiwen. Yiwet n lcoaching-nni qqaren tura wigad-agi, tamusni-agi tajdidt, cwiya n lcoaching, cwiya n nnṣiḥa, cwiya n uwelleh yelhan, bac netta ad yadapti ɛla ḥsab leɛwayed-nneɣ n dagi, ɛla ḥsab tamuɣli-nneɣ, ɛla ḥsab, mačči dɣa ad d-yas kan s lɛeqliya-nni n dihin. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Axaṭer yiwen wass, yiwen akka daɣ si lɣerba, yenna-yas nekk tameɣra, yebɣa ad d-yefk la décision daxel n twacult. Yeqqim waḥed 17 n sna, yenna-yas tameɣra ulac plus de 20 personnes. D aya kan ilaq ad d-tɛerḍem, ḍebbret iqerray-nwen. Nitni qudren-t, nnan-as mreḥba, lɛeslama, yeččur-d tawwurt a lxir a rrbeḥ. Yewwi-yasen-d ccuruṭ. Yenna-yas ilaq maximum 20 ad d-tɛerḍem. Iban meskin débranché akk, iruḥ akk lmux-is akk. Yenna-yas nekkni amek 20-agi, yeɛni, nekkni adrum meqqer. D tawacult-nni kan. D tawacult-nni kan, yenna-yas adrum meqqer, i taddart, ad ɣ-d-ɛerḍen medden. Netta s-iqqar non, l'économie, kunwi tettgaspiyim, ya weldi, yeɛni, d aɣbel. Wigad-agi as-iniɣ ad ken-ihdu Rebbi, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, walakin ǧǧet-aɣ tranquille di lecɣal-agi. Mačči dɣa lɛeqliya-nni ǧǧet-tt dihin. Lɛeqliya ǧǧet-tt dihin. Nekkni dagi ɣur-neɣ lxir yella, a sidi n baba, Allah ibarek, ad temlil twacult, di tmeɣra, di lferḥ, ulac deg-s ugur. Maɛlic, ma d ayen illan d gaspillage anda tebdir. Bnadem ad iɛeddi tilas, neɣ ad iɛeddi tilas xaṭi. Walakin bac ad d-tɛerḍeḍ tasa d wi tiru, ad d-tɛerḍeḍ leɛmum-ik, xwali-k, xwalti-k, acu d, la, la. Walakin tura bɣiɣ ad d-iniɣ, tagi c'est un commentaire kan ɣef wayen i d-tenna weltma-tneɣ Faṭima, yeɛni, f lɛeqliya n yelli-s n ɛemmi-s i d-yusan. Après, tagi nekkni nqubel-itt s lferḥ. U ad ken-iɛṭikum ṣṣeḥḥa. Madam tqublem s lferḥ, ad ken-ibarek Rebbi. Awah akk imawlan ad qablen wigad iɣriben s lferḥ, s wawal ziḍen, mačči s ccḥani. Aywa. Walakin d asmi mbeɛd yumin neɣ 3 yyam truḥ ar ɛemti-m, ad iṣṣer Rebbi tameddit. Atan teččur-as-d ul-is, teṭṭef-d aɛekkaz, mbeɛd ar baba-m, ar ɣur-m, ukada, la ilaha Muḥemmed Rasul. Acu ad d-iniɣ dagi nekk awelleh, nnaṣiḥa i ɛemti-m, ad s-iniɣ agad Rebbi, d aya kan. D taɣribt tusa-d si lɣerba, efk-as kan awal ziḍen, qbel-itt s lemqabla yelhan. Ulamma tewwi-am-d cceḥna, kemmini zizdig-as ul-is. Lebda neqqar, win izem zeddigit wulawen ad cebḥen wudmawen, d awal d-ǧǧan imezwura, efk-as kan ayen issefraḥen, ur s-ttak ara ayen isseḥzanen. Ma yella tesɛa aɣbel deg wul-is, ɛiwen-itt ad yirid wul-is. Mačči kemm ad s-ternuḍ, terna-yas cceḥna deg wul-is, après teddem aɛekkaz, txeddem akk acu txeddem lmunker-agi, la ḥawla wala quwwata illa billah. Amer d lebɣi ad teẓẓuḍ deg wul-is lxir, amer ad teẓẓuḍ lxir, mačči ad tt-tɛiwen ad tejbed ddusiwat iqdimen. Awah, bnadem ad d-ismekti lḥaǧa yelhan, yeɛni, ad d-ismekti bnadem lḥaǧa yelhan, mačči d ayen n dir. Nekkni nebɣa ad nleḥḥu ɣer zdat, nebɣa ad iriden wulawen, nebɣa ad neḥrez ṣilat larḥam, f ara ɣ-iḥaseb Rebbi yawm lqiyama. D acu lfayda n wwi ma yella ccwal d ṭṭrad d lfetna, d acu lbenna n tudert i nesɛa nekkni d lɛibad, lɛibad mačči d mi yečča yeswa d ayen, ilaq-as ayen i t-isferḥen, ilaq-as ṣilat larḥam, ilaq tawacult, ilaq lxir, ilaq ayen ilhan, mi d ayen n dir-agi yetteẓẓun ccḥani akk diri-t. Tagi d nnaṣiḥa zemreɣ ad d-iniɣ i ɛemti-m, ad tt-id-yehdu Rebbi, ncallah tefka tameẓẓuɣt lawan-agi. D aya kan, u daɣ yelli-s ɛemmi-m-agi, ur ttayset ara, c'est-à-dire, bɣiɣ ad d-iniɣ ur ttayset ara, xtiret-as, yeɛni, win di tettemsefham yid-s mliḥ mliḥ, ad tt-iɛiwen, ad tt-inṣeḥ, ad tt-iwelleh, ad s-issefhem belli d nettat ilaq ad tbeddel ssira-agi, mim nettat, mačči dɣa mi d-tusa ad txeddem ayen icemten, neɣ ad d-tawi ṭṭbiɛa n berra ad tt-id-tessekcem ar tmurt-nneɣ, xaṭi, ayen ilhan mreḥba yes, lɛeslama-s. Ayen ilhan, ula win yeffeɣ ɣer lɣerba, ad yini, ad d-yawi ayen ilhan, ad ɣ-d-yefken zzyada deg wayen ilhan. Ma d ayen n dir ara ɣ-ihudden, ara yesluɣen ulawen, awah Rebbi, ur t-id-yettawi ara, ur t-yesɛu la netta, ur t-id-yettak i nekkni. Akka, d ayen i d-nessaram, Docteur Bouizri. Ẓer ma d-nɛeddi srid ɣer tlufa i d ak-d-yewwḍen, nekk ad aɣ-d-yettaqqa di gar lweqt tikkelt-nni iɛeddan. Maɛlic, akken twalaḍ, maɛlic. Akka imi d-qqiment-aɣ-d yakan snat n tlufa si ddurt iɛeddan. Mulac, imi Ɛebderreḥman si Tizi Wezzu la yettraǧu, yeɛni ad as-d-terreḍ ɣef temsalt i t-iceɣben, deg wayen i d-icudden ɣer lḥaḍana n mmi-s. Xaṭer yezweǧ, yebra, yesɛa-d, yeɛni, yella gar-as d tmeṭṭut-is agi i iruḥen, agrud yesɛan 4 iseggasen di leɛmer-is. Sina nettat, yeɛni, yesɛa-d lmektub-is, tɛawed zzwaǧ. Netta, yeɛni, nnan-as, yebɣa ara ad as-d-yekkes mmi-s-nni, yeɛni, yenna-k ttif xir ad yekker deg rebbi n yemma-s wala ad s-yekkes, ahat ula d netta ad yezweǧ, ad tidir tmeṭṭut, ad yidir tmeṭṭut n baba-s. Medden qqaren-as, nnan-as xaṭi, d imawlan-is, nnan-as amek ad teǧǧeḍ mmi-k ad t-irebbi, yeɛni, urgaz aberrani. Naɛam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Farida, yeɛṭik ṣṣeḥḥa gma-tneɣ Ɛebderreḥman si Tizi Uzzu, akken a gma yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛni ɣef ṣṣwab-agi tesɛiḍ. Mer d lebɣi, mer d lebɣi, argaz d tmeṭṭut sɛan dderya ad kemmlen tudert-nsen alma ten-tebḍa lmut. Walakin yella-d gar-awen berru, tura tameṭṭut-agi mi tebriḍ, yeɛni yemma-s n mmi-k, tɛawed jwaj, neɣ ad tɛawed jwaj, tebɣa mmi-s-agi ad iṛebbi deg irebbi-is, u keččini tqebleḍ, u d imdanen i k-yennan xaṭi, ur ilaq ara mmi-k ad t-id-ṛebbin wiyaḍ, xaṭi, semmeḥ-iyi. Tura ad k-d-iniɣ ama di lqanun, acu i d-yenna lqanun n tmurt n Lezzayer. Yenna-d tameṭṭut, ma tɛawed jwaj, bon, lḥaḍana ad tt-tawi nettat. Ɛla ḥsab l'article 64 di la loi 84-11, tenna-d lḥaḍana ad truḥ ar tyemmat. Ma d agrud, ama d taqcict, ama d nettat, ayen i d-ǧǧan, ayen i d-ǧǧan. U d nettat i d tamezwarut, lmadda 64 tefka-d, yeɛni, amek myezwaren, الأم أولى بحضانة أولادها. Tayemmat, mbeɛd baba-s ma yella tɛawed jwaj, neɣ ur tesɛi ara les capacités, yeɛni, bac ad tṛebbi dderya-s u kada. Ṣafi, mla ɣer tin lqanun, تسقط عنها الحضانة, c'est-à-dire tesɛiḍ lḥeqq bac ad truḥeḍ s axxam n ccṛeɛ, ad d-tuɣal lḥaḍana ar ɣur-k, yeɛni agrud-agi, mmi-k-agi yesɛan 4 iseggasen, ad d-iṛebbi yid-k. Walakin madam yemma-s, yeɛni tameṭṭut-agi umi tebriḍ, tebɣa ad tawi uqcic-agi. Yeɛni yesɛa lḥeqq ad s-yefk lqanun ad t-id-yerr, ma yella tezweǧ yemma-s. Ma yella yemma-s tezweǧ, lqanun yefka-ak lḥeqq bac ad thedreḍ. Walakin madam keččini s lebɣi-k, tebɣiḍ ad teǧǧeḍ ad iṛebbi deg urebbi n yemma-s, ad k-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Xaṭer dagi bnadem ur yettwali ara bnadem amek wara yerẓen wayeḍ neɣ wara iɣelben wayeḍ. Ilaq ad nwali lmeṣlaḥa neɣ lfayda n ugrud. Lfayda n ugrud atan 4 snin di leɛmer-is, mazal yeḥwaǧ yemma-s. Xaṣaten ma yella argaz-agi ad tt-yaɣen, yeɛni yeqbel-it s rrḍa, s tiẓeṭ, axir ad iṛebbi akked yemma-s. Sel-iyi-d mliḥ, akked yemma-s. Mbeɛd keččini tesɛiḍ umi qqaren ḥeqq zziyara, bac ad d-yas ar ɣur-k, ad tawiḍ ar ɣur-k, ama di leɛyudat, ama di les congés, ama mi ara yebdu, yeɛni, leqraya, ha-t-a. Walakin ma yella d lɣaci, semmeḥ-iyi. Déjà même lqanun-nneɣ di tmurt n Lezzayer, acḥal iberdan i d-yebder lmeṣlaḥa n lmeḥḍun, lmeṣlaḥa n yigerdan. C'est-à-dire lqaḍi yezmer ad yefk lḥaḍana balak i yemma-k keččini, mačči yeɛni umm lab, ma iwala lmeṣlaḥa ɣur-s i tella. Ad iwali, bla yezmer ad tt-yefk i lxala, yeɛni i xalti-s n uqcic, yezmer i ɛemti-s n uqcic, yeɛni i weltma-s n urgaz, yeɛni akk tigad-agi merra, lqanun imi d-yenna مراعاة مصلحة المحظون. U dagi akka walaɣ, wallahu aɛlam, belli madam aqcic mazal-it meẓẓi, yemma-s tebɣa ad t-tṛebbi, netta yebɣa ad yili akked yemma-s, keččini tan tqebleḍ, u dagi ur ssemḥas ara i wawal n yemdanen. Mačči d lɛib, belɛeks d tirrugza. Xaṭer mmi-k ad iṛebbi di lehna, walit kan lfayda-s netta. Mačči bnadem ad isel i medden, xaṭer medden tikwal sɛan kra n lmizan yetthuddun. Sidi Ṛebbi di Lqur'an mi d-yehder f temsalt-agi n berru. Ttmeyyizen ɛla ḥsab-nsen nutni. Ɛla ḥsab nitni, yeɛni lmizan. Sidi Ṛebbi di lqanun, di Lqur'an, Sidi Ṛebbi di Lqur'an acu i d-yenna? Di surat Lbaqara, layat 237, imi d-yemmeslay akk wayen yeɛnan ṭṭalaq u kada n berru, yenna-d: ولا تنسوا الفضل بينكم. Ur tettut ara lfeḍl i ken-icerken. Yeɛni ur tettu ara belli tameṭṭut-agi mi tebriḍ, tella yiwen wass d tameṭṭut-ik. Tura d yemma-s n mmi-k, ad yili toujours leqder gar-awen. Ɣas tebḍam di lɛeqd n zzwaǧ dayen, walakin ur ilaq ara ad tettmecčawem kenwi bac aqcic-agi ad yetmeḥḥen. Acḥal n wigad imsebran uɣalen ad ttnaɣen, sɛan lgirra gar-asen, dderya-nsen tḍaɛ. Ṣafi, netta mer d lebɣi ad twalim kan lfayda n mmi-twen. Tameṭṭut-agi-inek tebɣa, tagi mi tebriḍ, tebɣa ad tṛebbi aqcic-agi, aqcic yebɣa, kečč tebɣiḍ, ad t-ihenni Ṛebbi, ncallah, ad t-iǧɛel Ṛebbi, ncallah, d itri, u ad t-iḥrez Ṛebbi, u kečč ad k-id-irzeq Ṛebbi daɣ, ad txedmeḍ axxam, ad t-ihenni Ṛebbi, kečč ad k-ihenni Ṛebbi, mmi-twen, ad t-ihenni Ṛebbi. Deg umnay n lxir, ur nettɛeṭṭil ara ɣef Samya d-yessawalen si Bgayet. Lɛeslama. Lɛeslama, Farida. Alo. Lɛeslama tikkelt nniḍen, akka Samya, bla ccek tebɣiḍ ad tettekkiḍ di tedwilt-agi, ẓriɣ arma yella d ṛṛay-im i tebɣiḍ ad t-id-tefkeḍ ɣef wugur n twacult, neɣ yella kra teḥwaǧeḍ, Docteur Bouizri. Anɛam. Ad iniɣ ṣbaḥ lxir i Docteur Saɛid Bouizri. Allah yesselmek. Allah yesselmek. Iniɣ tanemmirt tameqqrant akk ayen ixedmeḍ, Docteur Saɛid Bouizri. Ad kem-ihenni Rebbi, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad iniɣ teɣzi leɛmer-ik, ncallah. Ad kem-ihenni Rebbi, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. A docteur, ad d-iniɣ capital d'essai. Capital d'essai, hein? Nekkni llant teqcicin deg uxxam, llant rebɛa n teqcicin deg uxxam ur zwiǧent ara. Tella daɣen yemma. Llan daɣen watmaten-iw. Umbeɛd nekkni nenna-yas, umbeɛd yemma tcerṭ-ik, ur mačči d yenna-yas ad teṣref yemma akka-yi, umbeɛd nenna-yas nekkni tiqcicin ad nawi lḥeqq-nneɣ d idrimen, umbeɛd nekkni aytmaten-iw bɣan ad nebnun d lbenyan. Bɣan ad nebnun d lbenyan, nekkni tiqcicin ur neqbil ara. Nenna-yas ad nawi lḥeqq-nneɣ d idrimen, nutni gguman, umbeɛd bɣiɣ ad ɣ-d-tesfehmeḍ amek capital d'essai. Capital d'essai a Samia, mi d-yeffeɣ, yusa-d s ttfaṣil, yeɛni imensi-nni uẓekka acḥal, yemma-m acḥal tawi, tiḥdayin acḥal ara awint, akka? Tɛemmeḍ a Docteur Bouizri, tura nekkni ay d-iniɣ baba yexdem, umbeɛd netta yetma acḥal, yesɛa acḥal n ipansyunen. D ṣṣeḥ, winna llant bṭan-tent tiqcicin ur nezwiǧ ara. Aha, aywa, ṣaki din lqalif. Capital d'essai daɣen. Yebṭa-t i yemma akked teqcicin ur nezwiǧ ara. Aywa. Mi yella a Docteur Bouizri, d apansyu nniḍen, waḥid capital d'essai nniḍen, win n lmuǧahdin, d widak n lɛesker, widak-nni ur nebṭan ara. Widak nnan-asen kan, widak nnan-asen kan tayri n teqcicin akked yemma-tsen. Ama d widak n lmuǧahdin, ama d widak n Yeɛni i yemma-m akked teqcicin ur nezwiǧ ara. I yemma akked teqcicin ur nezwiǧ ara. Ṣaḥ. Kif ḥabbi. Umbeɛd nekkni alma i s-nehḍer akk i sakka-yini, lwacu nnan-ak d lekdeb. Nnan-ak d lekdeb, ulma nekkni nettkidib. Ad tesleḍ i tririt, a Sami, ad tesleḍ i leǧwab. Umbeɛd akka, Docteur Bouizri, wellah bɣiɣ kan ad d-ǧǧeɣ numru-inu, bɣiɣ ad d-teffɣemt akken akk, bɣiɣ, llant temsal bɣiɣ ad d-hedreɣ, Docteur Bouizri. Eǧǧ-it-id. Ad kem-nerr, Samia, akka. Atan ɣur-k. Eǧǧ-it-id yerna am tekwi-nneɣ akka. Ur gezzem ara, Samia. Ad d-terreḍ i Samia, Docteur Bouizri, neɣ ad nɛeddi ɣer temsalt, Ar temsalt nniḍen, ad s-nefk lfurṣa, yeɛni, lweqt si mer i wakken ad tsel. Ad tsel, aywa. Akka, gar tlufa i aɣ-d-yewwḍen ddurt iɛeddan, Docteur Bouizri, d yiwet n tmeṭṭut i yettcetkin ɣef, yeɛni, ɣef liḥala n mmi-s, le comportement n mmi-s, liḥala-ines deg yettidir, ixleq-d yiwen umaḍal yettidir deg-s netta. Ayagi merra yusa-d mbeɛd, yeɛni, tudert-is nettat d urgaz-is ukud tebra, yeɛni argaz-is amezwar ad d-ninit. Imi tezweǧ yakan, tebra, mi d-tebra akken-nni i d-wureb, tella s tadist 5 wagguren. Tinna terba deg uxxam-nsen, ur d-inuda ara ɣef mmi-s, yewweḍ 5 iseggasen ur t-yessin ara, ur t-yeẓri ara yakan. Netta di tallit-nni yella yezweǧ, yezweǧ ula d netta. Xaṭer yezweǧ, xaṭer nettat teqqim akka, ur tezwiǧ ara, teqqim ɣef mmi-s. Yezweǧ, yesɛa-d dderya. Yuɣal yebra tmeṭṭut-nni tis snat, yuɣal yerra tagi. Mi tt-yerra, qqimen kra n tallit akkenni, meɛna twala ala lmenker i twala sɣur-s. Ula yettadam-as idrimen, ddheb-ines, tiɣawsiwin n mmi-s, tenna-d ama tilifun-ines, yeɛni d win ɣlayen, yewwi akka tiɣawsiwin n mmi-s, yezzenz-itent, mmi-s yeẓra, yettwali. Tenna-k ayagi merra, sina tuɣal tebra. Yuɣal yeǧǧa-tt, iruḥ, yeǧǧa mmi-s-nni daɣenni. Tesɛa di iseggasen-agi tettidir nettat d mmi-s, tura yesɛa mmi-s 14 iseggasen. Lameɛna ass-agi tetmeḥḥen yid-s, imi d ayen i s-d-ixelqen uguren di tnefsit-ines, yettuɣal ula d, iḥemmel ad yeḥkem deg-s. Sani truḥeḍ, anda i telliḍ, kra n tɣawsiwin nekk ur s-ufiɣ ara abrid amek i, yeɛni, ad as-telḥuɣ i mmi-s-agi. Weltma-tneɣ, acu am iniɣ, subḥan Allah, d yiwen n wugur d ameqqran. Walakin subḥan Allah, a Farida, weltma, mi berru ma d-yeɣli urgaz d tmeṭṭut. Acimi igerdan-nni d uɣen d les victimes? Ayɣer ara xellṣen nutni? Ayɣer ara xellṣen nutni? C'est pour ça, ma yella argaz d tmeṭṭut mfaraqen, din i d-yiwi lḥal, ilaq ad mɛawanen bac ad ḥedren dderya-nsen. Mulac d nitni ara ixellṣen msakit. Agrud yesɛan 4 snin, 5 snin, 6 snin meskin, ayen ad iruḥ ad iɣer, neɣ ad iruḥ ad ilɛeb am netta am tizyiwin-is, neɣ ad iḥḍer i les problèmes, uguren, ṭṭrad, lgirra, gar baba-s d yemma-s. Yani ma xedmen zzkara gar-asen, neɣ ur d-yettban ara yiwen seg-sen. Malheureusement, dagi tthuddun dderya-nsen. Ha-t-an zdat-neɣ. Ama d tanefsit, ama d, yani, ama d tanefsit, ama sḍeyɛen leqraya-is, ur iqad azekka-nsen, d azekka-nsen. La leqraya-nsen ad rebḥen, wala tudert-nsen, wala tanefsit-nsen, d ahuddu i ten-tthuddun. Dagi d yiwen uwelleh d ameqqran, wigad akk, yani, yewwḍen bac ad bḍun akked tlawin-nsen, ilaq ad agaden Rebbi di dderya-nsen, ilaq ad ten-ḥerzen, ilaq ad ten-ḥedren. Atan zdat-neɣ aɣbel d ameqqran. S 5 cchur, tella s tadist tebra. Mbeɛd baba-s-nni ur t-issin, almi yessaweḍ 5 snin i yeẓra baba-s. Imi t-yeẓra acu n tmeẓriwt. Iɛawed iruḥ ijewwej, mbeɛd ibra i tmeṭṭut, mbeɛd yuɣal-d ar tmeṭṭut-is tamezwarut, yerra-tt, mbeɛd yeswa-s lemrar, siwa lbaṭel, mbeɛd tuɣal tebra. Agrud-agi i iḥeḍren akk i twaɣiyin-agi, i iḥeḍren akk i lmeḥna-agi, d acu nettraǧu ad d-yeffeɣ? Iwala la violence, ad yexdem la violence, yeɛni yessexdem deg yiɣil. Iwala yir meslay, yesla yir meslay, ilaq ad d-issufeɣ yir meslay. Iḥḍer yir ṭṭbiɛa, c'est normal ad yesɛu yir ṭṭbiɛa. Ula d netta, ayen i zerɛen imawlan d mmi-tsen, tura yemɣi-d. Yuɣal-d d lmeḥna, yuɣal-d d asexdem deg yiɣil, yuɣal-d d lewɛara, yuɣal-d d ayen icemten, walakin d ayen qerriḥen aṭas, imi d aqcic yesɛan 14 n sna, tura d netta i iḥeqren yemma-s. Atan tufa-d aɣbel amek ara s-telḥu. Ad yuɣal am akken d amḍebber fell-as, ma teffeɣ ayɣer, ma tekcem ayɣer, ma netta teqqim fell-as, teṣber fell-as, tmeḥḥen fell-as, terfed leɛtab fell-as, walakin ass-agi d lxir i as-yerr. Tamuɣli-iw, wallahu aɛlam a weltma, ad am-iniɣ tamezwarut, yelha mmi-m-agi ad iruḥ ɣer ṭṭebba-agi n tnefsit, les spécialistes, un psychologue, yeɛni ad t-iɛiwnen, ad t-iɛiwnen bac ad s-iseggem akk kra n lumuṛ yellan di lmux-is, deg wallaɣ-is, di tnefsit-is, parce que aqcic-agi meskin yečča tiɣrit tameqqrant. Ṣafi, ilaq wa ad t-iɛiwnen. Netta yettuɣaḍ, netta yettuɣaḍ. Ṣafi, ilaq un psychologue ad t-iɛiwnen. Tagi tamezwarut. Tis snat, di tfamilt, ilaq daɣ wara iqerben ar ɣur-s. Mačči kan d kemm, xaṭer tura kemmini yezmer ad kem-iḥseb d taɛdawt, yezmer kem-iḍur, ata akka d-teḥkuḍ, mačči d ayen isehlen. Yezmer ur yettawi ara si lǧiha-m awal, ur yettawi ara si lǧiha-m awelleh, wala nnaṣiḥa, ur tt-iqebbel ara si lǧiha-m. Am yini d nekk ara kem-ineṣḥen, d nekk ara m-d-yefken des ordres, wa n-ṭebqeḍ, ṣafi, wah Rebbi yiwen si twacult, ma d win iqerben cwiya ar ɣur-s akka meẓẓi, yesɛa 20 sna neɣ acu, akken i xir, bac ad s-yefk kra n tmuɣli, kra n uwelleh, ad t-id-yejbed, ad s-yessefhem belli tagi d yemma-k, tagi d yemma-k, tettalas-ak, ilaq ad tt-tḍuɛeḍ, ur ilaq ad tt-tejreḥeḍ s wawal, ilaq ad s-tedduḍ di lebɣi, ilaq ad s-tferḥeḍ. Aṭas n leḥzen i tesɛedda ddunit-agi tura, ass-agi terja kan mi meqqreḍ, tuɣaleḍ 14 n sna, ncallah ad timɣureḍ, ncallah ad tili, ad tɛaceḍ yid-s di lehna, di talwit. Ilaq wara t-iwellhen. Icba daɣ tis tlata, tura ur d-ḥkiḍ ara weltma, ihadder yerbeḥ di leqraya-s, neɣ ur yerbiḥ ara, neɣ bac ad yuɣal wallaɣ-is, ad iruḥ s ayen ara t-inefɛen netta. Xaṭer yiwen ma yella yeqqim vide, ulac lxedma, ulac leqraya, chômage, yeqqim akken, ɣas 14 n sna, ur yesɛi ara lxedma, ahat ass-a di l'internet, neɣ di les portables, neɣ acu, ad yuɣal mi d-ikcem s axxam, ad yexdem ugur, ad yexdem lfetna, ɣur-s d kemm i d taxsimt, d kemm i d taɛdawt, d kemm. Ṣafi, aqcic-agi, ilaq wara t-iɛiwnen, ilaq wa s-iṭṭfen afus, ilaq wara t-iwellhen, u ncallah ad t-id-yehdu Rebbi, u kemm dɣa ad kem-iḥrez Rebbi, acu am-iniɣ, wagi d iɣeblan n ddunit, Allah ɣaleb, ayen nezreɛ kan i nettɣellit. Ẓriɣ belli ahat aṭas i tṣebreḍ a weltma, acu am-xedmeɣ tura kan, d awelleh kan i nezmer ad nexdem, nekkni awah Rebbi ad nḥezzeb qbel ad d-ḍrunt. Ma ḍrant-d, ad nemɛawan afus deg ufus, meqqar ad d-ifk Rebbi talwit. U Sidi Rebbi netta i tent-iferrun, bnadem ad yexdem tazmert-is, mbeɛd Rebbi ad ikemmel ncallah di lxir, u ad t-id-yehdu Rebbi, ncallah ad t-iǧɛel Rebbi uqcic-agi di ṭṭaɛa-inem, u ad t-iḥrez Rebbi, iḥrez-ik. Ncallah, ciṭ kan leɛqel d ṣṣber, kra iɛeggalen n twacult daɣen, ahat i izemren ad d-fken afus n tallelt di ttrebga n uqcic-agi. Nruḥ ar Samia Lḥakim. Allo. Allo, Samia Lḥakim. Merḥba fell-awen. Lxir. Nekkini lḥakem n handicapé, wina ssmana-nni iɛeddan akkin-a. Ttarǧuɣ ad d-tsawlem, ur d-tsawlem ara. Bon, peut-être ur wen-sfehmeɣ ara ass-nni. Sfehmet kan a Ḥakim. Ccɣel amezwaru ur wen-sawleɣ ɣer lposte. Donc, ass-nni mesub am akken ad nini, d nukli. Donc, ass-nni nniɣ-awen-d, nekkini sɛiɣ 8 mois, 8 mois deg l'assurance. Xellṣeɣ une année, txelleṣ l'assurance, xellṣeɣ une année. Umbeɛd asmi iɛedda aṭaki, mesub, demande ad yi-d-fken lḥeqq-iw, mesub, deg Miɣli. Nnan-ak ur tesɛiḍ ara le droit. Acu ur tesɛiḍ ara le droit? Nnan-ak, keččini, l'assurance-inek ur teddipasi ara nnig une année. Akka, Ḥakim. U tis snat, tenna-yak belli ur d-yefki ara le maître, isem-is le professeur de, wid i ixeddmen nneḥ-nni, ur d-yefki ara 100%, yefka-yi-d 85%. I d-yefka kan. Malheureusement. 100%, c'est pas possible, i d-yefk 100%, sauf iftusen-iw leḥḥun. Iftusen-iw kan i ileḥḥun. Mi la yeɛnan les organes, xilla deg wacu i ixuṣṣ akk, d iḍarren-iw complètement. Iḍarren-iw complètement. Ḥakim, yeɛni, leɛnayt-ik, xaṭer nekk sɛiɣ ṭṭfeɣ acḥal iberdan. Yeɛni, c'est difficile, mais j'aimerais lukan ad teǧǧeḍ tilifun-ik, ɛiwed-as-d. Ma tesɛiḍ le fixe, yeɛni, xir ma ulac, eǧǧ-d win le portable. Ur sɛiɣ ara le fixe. Ur sɛiɣ ara le fixe. Eǧǧ-d win le portable, a si Ḥakim, a xuya, parce que lqanun, ayen i k-d-nnan akka, kif di lqanun, yeɛni, d ayen i k-d-nnan i yella di lqanun. D aya, walakin eǧǧ-d daɣ tilifun, ncallah, ass-agi mi ara d Rebbi, daɣ ak-d-ssiwleɣ, mi tekfa tedwilt, ak-d-fkeɣ akk tamuɣli n ccṛeɛ wala tamuɣli n lqanun. D'accord. Tanemmirt a Ḥakim, suref-aɣ kan, nɛeṭṭel fell-ak, akka, ncallah, ad k-d-yessiwel ɣer deqqal docteur Bouizri. Ncallah ad yaf, yeɛni, tifrat i wugur-is, docteur Bouizri. Ad nɛeddi waqila Ǧaɛfar si Lemdeyya, docteur Bouizri. Maɛlic. Wagi yesteqsay ɣef lwert, ɣef lefriḍa akka, yenna-k yemmut baba-s, yeǧǧa-d tameṭṭut-is, neɣ d yemma-s-agi n Ǧaɛfar, tlata warrac, yeǧǧa-d daɣen arraw n mmi-s, i yemmuten deg 94. Netta yakan yeǧǧa-d taqcict. Akka yesteqsay amek ara d-yili, yeɛni, beṭṭu gar, yeɛni, gar iɛeggalen-agi merra i d-yeǧǧa baba-s i yemmuten di 94. Wala gma Ǧaɛfar, tamezwarut, baba-k ad fell-as yeɛfu Rebbi, yeɛfu akk i lmeytin merra. Tameṭṭut-is, yeɛni yemma-k, ad tawi tis tmanya. Mbeɛd dagi, puisque yiwen seg warraw, yeɛni yiwen seg watmaten-ik, madam wigi yemmuten d gma-k, yemmut di 1994, u yeǧǧa-d dderya. Ṣafi, dagi amek ara nexdem? Tagi qqaren-as ttenzil. Ttenzil. Ad t-id-sfehmeɣ acu ttenzil-agi, lmeɛna-is. Ad t-id-iniɣ qbel di teqbaylit amek i yella zik. Zik, mi yemmut weqcic yesɛan dderya di lḥayat n baba-s, baba-s dinna di tmeqbert, mi ara yenṭel akken i mmi-s, ad yefk awal, ad s-yini: "Cehdet, a wigad iḥeḍren, mmi-agi neṭleɣ tura, yeǧǧa-d dderya, dderya-s ẓẓiɣ-ten deg umkan-is." C'est pour ça steqsayen mmi di la justice-agi n Alṭara, jeddi-tsen yeẓẓa-ten, yeẓẓa-ten. I d-iniɣ akken i yella di teqbaylit, mbeɛd cerḥeɣ am akken yella di lqanun. Alors, tamsalt-agi n wuẓẓu, akka i tella zik. Win yemmuten di lḥayat n baba-s, u netta yesɛa dderya, ṣafi, amɣar-nni ad ten-iẓẓu deg umkan neɣ deg umur n mmi-s. Am temsalt-agi nekk a gma-tneɣ Ǧaɛfar, asmi yemmut gma-k di lḥayat n baba-k, u gma-k-agi yemmuten di 94 yesɛa dderya. Ça veut dire, baba-k, keččini, amer d lebɣi ad iẓẓu arraw n mmi-s i yemmuten di lḥayat-is. Icebbi Rebbi tamsalt tewḍeḥ. Walakin uẓẓu-agi yella txeddmen qbel 84, qbel 9 seg waggur n juin 1984. Yeɛni qbel ad d-iffeɣ le code de la famille. Akka i leḥḥun zik, akka i xeddmen lecɣal. U lwaṣiya-agi, semman-as lwaṣiya lwaǧiba. U tagi tesɛa aẓar ɣer ccreɛ. Wa d-iniɣ akter, iḍal lweqt n ttawra. Nekkni acḥal i yemmuten di ttawra, meẓẓiyit. Ad tafeḍ yiwen d amjahed, yuli s adrar, 24 sna i leɛmer-is, yemmut, yeǧǧa-d mmi-s. U amjahed-agi yemmuten, ccahid-agi, yesɛa baba-s. Ṣafi, mmi-s n ccahid ur iwret ara. D'ailleurs, mbeɛd listiqlal, ḍran iɣeblan d imeqqranen deg uxxam la justice. Arraw n ccuhada qqaren nekkni leɛmum-nneɣ kksen-aɣ amur-nneɣ. Ma ruḥen ɣer lqanun di lweqt-nni, ṣafi, ur twertem ara. Parce que ḥeǧben-ken leɛmum-nwen. Ḍrant txessarin timeqqranin, mačči di lweqt-nnes bac ad nehder fell-asent, walakin bɣiɣ ad d-iniɣ, di 84, lqanun-nneɣ yegzem i temsalt-agi. Di l'article 169, yeɛni 169, 170, 171, 172, rebɛa les articles, rebɛa lmawad, yefka-d lqanun deg ttfaṣil n wayen yeɛnan lwaṣiya lwajiba-yagini. Tura ma nṭebbeq fell-awen a gma-tneɣ Ǧaɛfer, lmawad-agi d-nniɣ si 169 alma d 172 di lqanun, qanun 84-11, ad naf belli yemma-k ad tewret tis tmanya, walakin arraw n gma-k-nni yemmuten di 94, ad t-neḥseb am akken yedder, am akken yedder, am akken yettɛici. Ad yawi amur-is ger watmaten-is. Ayen i t-id-iṣaḥen akkenni, ad iruḥ s arraw-is netta. Yuɣal dagi, tuɣal lwaṣiya lwajiba, tuɣal di ttanzil, ɛla ḥsab lqanun, mebla ma yeẓẓa-ten, yeɛni baba-s n wagi yemmuten akken, mebla ma yeẓẓa-ten. Zik qbel lqanun, mi tura s lqanun, uḥwaǧ ara, mebla ma iweṣṣa fell-asen, mebla. Lqanun yeqqar-d dakken akka. Lḥeqq-is ad t-awin warraw-is. Lḥeqq ad t-awin warraw-is. Dagi yella un détail, yella daxel lqanun-agi d-nniɣ, les articles umi teslam, melmi nexdem lefriḍa, ad naf ma yella, llant trois probabilités, tlata liḥtimalat. Ya imma ad werten un tiers, thuluth, dɣa d lḥeqq-nsen swaswa. Ma yella nufa ad werten akter n thuluth, kter n tselt, kter n un tiers, ad t-id-nṣub alma d thuluth. Ma nufa aqel n thuluth, ad awin aqel n thuluth. Walakin ɛla ḥsab les données-agi d-tefkiḍ, ttfaṣil-agi n lwaratha iwerten, ça veut dire ur ttawin ara kter n thuluth. Alors, gma-k-nni yemmuten di 94, yeǧǧa-d dderya, amur-is d netta ay iruḥen s arraw-is netta. Ṣafi, d tagi i d tifrat-is a gma-tneɣ Ǧaɛfer. Ɛla ḥsab lmawad-agi i d-nniɣ si 169 alamma 172 d lqanun 84-11, lqanun n twacult. Akka, ahat ad nkemmlet kan s lemɣawla s yiwet kan n taluft, d yiwet i yettnadin akka nnaṣiḥa deg wayen i d-icudden lwaṣiya. Yeɛni lewṣaya n win yemmuten. Tenna-k tezweǧ kter useggas ayagi yakan. Tedda, mi tedda akkenni ur tezdiɣ ara deg uxxam deg yemɣaren-is. Yeɛni d tamɣart-is i yellan, talwest-is, alwes-is, wergaz-is i izedɣen deg uxxam-nni. Sin, nettat d wergaz-is kran. Sinna yewweḍ-d lḥal, ilaq ad ffɣen seg uxxam-nni, ulac anda ruḥen. Dɣa tenna-k dakken argaz-is, yenna-as: "Ur zmireɣ ara ad kem-id-awiɣ ad tzedɣeḍ yid-neɣ deg uxxam, axaṭer baba iweṣṣa-yaɣ, yenna ur d-ttawit ara tislit ad tezdeɣ deg uxxam, axaṭer ahat ad d-ilin wuguren lakked yemma, lakked weltma, irkelli." Nettat tebɣa ad as-tefkeḍ nnaṣiḥa, ahat ad nuɣal ɣur-s ddurt i d-iteddun, ncallah. Imi d asteqsi i ɣ-d-yewwḍen akka berra usawaḍ. Mulac, s-nefk tagnit i Samia, wakken ad d-terreḍ ɣef Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa Farida. Samia si Bgayet. Ad am-d-iniɣ a weltma, ras lmal lwafat, capital décès, akked d ayen i d-yusan après lmut n baba-m, ad fell-as yeɛfu Rebbi, tenniḍ-d di lqanun fkan-t-id i la veuve, yeɛni i yemma-m, akked teqcicin ur nejwij ara. Ṣafi, nekkni lwajeb-nneɣ ad nṭebbeq d acu d-yusan di lqanun. Ha-t-ah. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Xaṭer dagi d-kecmen, atan kecmen-d lwacul akka tenniḍ, yeɛni atmaten-im, am qqaren idrimen-agi, ad ten-nawi, ad nebnu. Ala, ay atmaten, mačči txedmem les projets-nwen, neɣ lebni, neɣ ccarikat, neɣ tiḥuna, s lecɣal-agi. Wigad-agi lqanun yefka-ten-id i la veuve, destinée, waḍeḥ. Xaṭer dagi ilaq ad nesɛu deg wallaɣ-nneɣ umi qqaren iḥtiram-agi lqanun. Mačči kan ur ixdem lebɣi-s. Ma yella yiwen ur iṭebbiq ccariɛa, ur iṭebbiq lqanun, ixeddem kan tamuɣli, c'est normal. C'est pour ça ttasen-d dderya, même les pensions ten-ttawin. Ad tafeḍ yiwet la veuve, yiwet meskint d taǧǧalt, bon, yemmut urgaz-is, tesɛa la pension, imma mi yexdem di Lezzayer, neɣ yexdem di Fransa, neɣ d amjahed, neɣ acu. Mbeɛd, iruḥ ɣer la veuve. Nitni as-zzin, as-xedmen chantage, ilaq ad ɣ-t-id-tefkeḍ, wa yeqqar-as d idammen n baba, wa yeqqar-as d tidi n baba. D lxedma n baba, xaṭi. D lḥeqq n taǧǧalt-nni. D lḥeqq n taǧǧalt-nni. Ṣafi, dderya, ma tebɣa ad sen-tefk i dderya-s, wa tesseɛdel gar-asen s lxir, s tiẓeṭ. Allah ibarek. Ma yella ur tebɣa ara sen-tefk, ur s-ttalasen ara, d nettat i sen-ittalasen, axaṭer d nettat i d yemma-tsen. Ur ilaq ara dderya ad tezzin i tyemma-tsen, yeɛni ad tt-ḥeqren, u ad s-xedmen chantage, la pression, u ad tt-ssufɣen si leɛqel-is. Ata, tagi a weltma Samia, ama d capital décès, ama akk d ayen d-fkan di ddewla, winna d lḥeqq n win umi d-usan, tameṭṭut, yeɛni la veuve, akk d teqcicin ur nejwij ara. Dagi, tagi d awal-nneɣ. Kem ihenni Rebbi a weltma. D aya, nekfa awal, ncallah. Tkemmel-it-nneɣ, nkemmel ugar d mazal. Yeɛni ɣef ayen akka i s-tfehmeḍ merra. Mulac ayen i bad yeqqimen di tlufa i baɣ-d-yewwḍen, Docteur Bouizri. S-d-nerr ddurt i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. D akin tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt a Farida.